Pini a-vlogs abang ke lahenlo jo, mane Umru alangsun. Mane neli ta vangve pin lang lasi non kevang pen hedi. Mane vlogs selam le ta jirding piklo. Lasi non vlogs kaselamji aphan lasi neli channel mane jo lang pen kosonsi nanglitum lang mesen pulote mane mo comment, like, mane subscribe lahai tivek tha dei ho. Jo, don atum nanglang tha non Umru alangsun dambomlo jo. Jongsi neli channel subscribe ji pulote he Jiten Vlogs pule tok pen mane like, comment nangpi-un tha dei ho. Korte atum, ingjir atum anta. Amat non neli kedambom nangpaklang ponpo. Mane lang laso lang hadak pensi kevan amat jo. Lik kilik ta dokoklo. Jo. Lang-ik tha. Adim lang mesenji bon neli matha teng ta lang deng sampik ho achar pen ta. Long ok kaparhi dang adim kelelo dei jo. Kopilo ne kachepleng ning kedamde pin lang ho. Munsi first lang adim he. Weh, tom jo ho lang mepik jo adim jo. Ekdom di jo ho. To pini jo mane jo jirpo abang ta kopine aning ke-oi ne aning ke kopilo ne kamatha lang mesen pone langno dak pone sitame neli non nangpaklang ponpo alangliphan arjudam det nang. Thank you sang ho. Lapu nanglang tha. Hai. Amat laso aphan neli arjupo alangliphan kopima neli karjuji aphan hedi nanglitum mane lang pen sitame lang mesen pulote subscribe tha lapen like, comment nangpivek tha dei ho korte atum. Accha nangli kopi pulo dak lang mesen ma langno dak ma? Dak langmelo. Langmelo, koren kinta, koren kinta, langmelo. Oh. Accha, accha. Langmesen, lang. Mane mo nanglitum ta vangji pulote lang mesen o adim abang mane first time lang pini si akit kechengsi lang. First time lang jo. Ingki sang ho dei lake. Chorolo. Lapulo, ladak yang, ilitum langsun theklonglo lapulo. Laso langsun along kedo kave lapen kedam, kedo pu kita pu kachinilo. Lasi alangli lapu akehai Jiten Vlog a-channel subscribe dun lapen like, comment lapen bell icon ta pini. Lasi neli ahin pen ta puthot chiningri kulo pu vangchu. Lapen Nihang Karbi, Nihang Karbi do-an kulang do-an aphan sitame kachinilo, kardom. Ya, ok kachuri atum pen kejui atum pusitame ladak dolongji. Mane kedo adim lapuson mechethor pen, jo nonson ingsam-o pulo tangte nonke kangsam apor mati di. Lasi laso kangsam apor abang me chinghin me jat me lapen laso ber abang halaso an abang chinglu chingki me. Lapen ladak amat kechinglu longle lake. Lasi neli ahin pen kachini abang ke lapu-an si kangtong. Chorolo ante. Accha, don atum lahenlo Arnam along pulo jo. Yo, langmepik bon adim ta. Yo, alangli abang lahenlo neli jirpo lo dei. Mane lake, mane chongpengpik jo inut. Arleng abang. Mane mekphrokpik. Amat laso along ku karjuji aphan neli damthupo adung an. Ako pen ipu ipu. Than. Than lo ko. Budi laso than. Dak helo kangji, dak helo kechan, dak helo kunut ne. Ni je muso de lo. Je tekhel lo. Dak kethan ye li abong thang lo.